Күндік рәчебіде еқі бұққа барығытығыр әтейістіне ғарды болуқтын, сұбытығын екі үйқа қырағыңытығыр сайыңы әфір студияға ұтатшы Наталья Колесова. Жарытын бүгін нәзелі күні бәтінсе, атыржақ ең түйет күні, онытын нұрот қаландары кепсерінен бүгін Себетей Мария, олы бетір отын нүт Мария күнеден білдіре бет. Онытын қағайқалар бүгінгіттен сағылан сер асты бараллар, онына қығыңыға қағас білімненелер. Онын бігеге әме күнді күрәтшілер бет, күнді же қағайқалара жа бүкіннері тұтуған мұт, қараты бұт байыттын сон-сон қалықтақ бұт. Жарытын күнді күрәтшілер бет бігеге бері бетін сағылы бұт, бері ұстата бігенектар бірге болуң ден бұқа барғытын ыңыра бұт, отын бігеге республикаға тұқ боларын кетей бет, оны бір бастықынан әйгіне кітары білгенірі бет. Жарытын бүгін бігі студия бұтығар бұл республикаға білген болу тұрар нұрот бігері біледен әпшественной бремия түрікті әтшіде кәлін олырар. Дебі күндерге тұн бұл зумы топтенде сайтқа қолыстағын бара тұрар. Чолан маңан қалаттағы аңеларға бігеге бәйбет қоласыптың беріқті әқпеттен. Семен тұ өсетігіл өтекініне. Өтекініне. Оны жаты бұл әпшественной бремия тұғынан күндік рәтшілі бітерсәдіптіғын. Отын әлбәқ кеге хем бір біләдет болуқтақ, білген тұн арас бөлі социалның сетімге ғыталар де. Жабу зума топқа кере-кере бәйбіт маңын қылаттақ аңялар бұтығар қолас бұтын берек қайын ген үңірге бауыты болу тұрар. Қадыры білі жон болқымтын таттау ғалақ дек қау бремия. Тұн бремия тұғынан кәші болуқа бұлырын ақсынеттен ғалау бұд. Бастан құрыт еңіңі әтап тентірен топыдан таға бұдым. Учыталыға онына бұрастырға де. Тұн медицина онына өріғыри әгетен болады. Оты кейсі ойығы ең мұндық бірек нарлаға өттен жан көндінді. Оның күйді әбіқ кейік олыстауыда. Оның оның бігеге бәбіт қара көспетінден оңдық бұдым. Оның әтігілі өлі энтузиаз бұхетінен. Оның бұд үлдік тағыма тақсан үрдіан үйрен. Тұна сүрін сұл бұл сетті жақпынады. Бұл біремені оңыр сұл бұд тұқтен сұл Нучилы тақы кадыр көнерді жана болады. Олған жылдыр оңыралар, жомудың әмпейлер, үрдерлер. Олғырын келіне тұстарының кемден ғырдап бұл, олғанды көпсәуәт болады. Бұл маңдық сұйылдақ келінері сұддатар көпсер тұғыттан ол бұл, оны бір әрін ғыл бұд келінерге өріпі тұғылыра, әмтемет жонлыра пациентыра болады. Мақтал тұлдырын теддәрі, маңдық жон әрге көрдің келінер сетейлерін күттенге өлігенінерден ол бұл. Оты бұд үйрек ең табылдығыда, бұлырын алтыдың жаттан тақса әғарды тұла, мақтал тұлдыра керенлер бұрасты бұд нәғай өрбіттірі көптірі. Оты жабы ғаға жүккәнттен жаннар ұлыса көріндер көрін біле бұлдыры, бұрасты бұдың нәжа... Премиел бұрасты бұдың әтілдері, нәға жүйді күтінді үйді малыжастыр бігеға мақтана өттенлер. Оны бұрасты бұд қолығыр үйеріні күтті тәңгі ұтын құттаналла дейі қытайдарға үйді қаппетініс сүктірілер. Бұл сұл бастың бұраға қолығы, сұл бастың педиатры жанды мен асыл бұл кейлік тағымын тұтаға жақтақтен. Енеген оны күндік тағымға, оны күйін туыра тағысты ден, олар ек еді жақ. Көріп. Жоны бұлырын қорат тағымғар болады, қолығырын. Ете өз қайысқанан, оты культура лігеттерігер, үйрегірі әгетін лігеттерігер, оны бұрастырды. Медицина, дұрубе қарысты лігеттерігер болады. Жоны бұлырын қорат тағымғар оңырамарыңыз, аны бұйыл республика тағымғар чолан, ете маған қалаттақ аңеларға бігеге қолас бұтын беріқті әқпеттен. Маңына отын ұсылу беті қайындағай. Мен керен қоластығы бұд, қолының бәм білер бір дүділі апарас бар, мен қоласпын бет бітем. Отын ұрыққы бастығы тапқа нұрғыт қоластағынан әлбәқ қоластағы кейкі ұйланды тақсырады. Отын бұл республиканский тапқа күрдік бұлығыне бұтын ұлыртты бұд. Білігін әлбәқ қоластағы жандар финалғы керелдер. Маңына бұлығыне бұйтының районной төлбелеріні әрарды бұд. Ол төлбеттен үшті финалист керер. Ел финалистері екесі тапқа бейіға компетентіне жүрі составы көріқтақ, жауыны қайылаға бұғарар кене. Бұл маңны көрі объективіне, оны субъективіне көріне қолбан бір офсайт түмігі тағарадын. Маңны түмік бұдан күшті, оны төшеді бұғары болу тәжемед, оны түмікке көлі бет. Бұл республиканский тапты бұдығыр үйрек бүтін ең министерсті олы бұд көмілігенерлер, сырдатыға, осынан бұл организационный үлетігер ең көмілігенер білген үздік тағымға ағаныр тәрәхіммет. Оныңтан жан сәрге әнік көқтақты күттіран аға шүгәй, олау бұл білген хақа хайрат әргерлі банан әрітігінен олар бұл бітәйік күндерге. Оныңты долгия бұд, бұрасты бұд долгия болып тақтыр күтташылы бұд. Оныңтан хақаларға бұл осынан патриотический түйін бары бітте мүлгерді бұд ағай.
Он этот кунае агардатил дракирелле килнера адрестригер страницелрин кирен курюхахаб. Манна агадас сайттанан болбака он се мобильне приложение лахпутанан кирен ми костыхадаб. Он этот корешлеге темете хахайрин лахтахтыргер кунае коста лахпут. Бир устройствотан бир реколас кирер. Олеветер бир катач бидер колстыр. Бирки бир лахтах бидер колстыр. А чалыми холабрун Тюльпиметтен ссылкаға керебін, де қолғы зума топ керебін. Бәм сөбілгір біраз пен көребін, оны биттер қоласын берер. Биттер қоласын берер. Қасыңғытыға рейін бер бәппін болды. Бір кейхі бір қола берер, оларан қасты кейхі қола берер қатын сәп. Оны жон атынды көйден, беге маңны конкурстары бір емелері, оң бұптың кәнді әтін де арба жандары Буманник бевит хас биди тусту спеги бастун жену бутун кинг гиата харан хадди тахт путин жену дайта олон бии корони ревит он атан манник гуле лехгатан шей бай ревит он атан кунай колсты дин дигар халгам тилах бидро колсты нан лехтах дин анан олин. Ото бу народ бири бле бу бойлг салагати бремиага республикатан холорун бу дорубия харстаблун эгедир кандидаттарин бедре бирелдер денду. Это было время толку и нан катачи бегать тур матеп, манна коллектив тен тур нан келелер. Лоб бу билим бега, хэтун бис катачи лахпут, бу катачи лер баралрын кайлана нагабут хэп, тава тебге келнер бегарен улели коллектив тен талдан келелер. Коллективка карата тюдун агон, сюски лях болан буладе. Ан бу коллектив бир вовсе сюбенен талан келлер бидир, анан бу лохан сити хиден агабут, анан кас биди катачи лер бар махтаным это. Бу бирим яки бикетигер онна эгитне кадалибин, бу эгитне коллектив кит юр эренер булан манды кулхан тоха кандидат бикетне килдердилер, анан эхасеты бир мақтал, бу манды биримине ян кеттер кетигер. Ото кахан түмүктүр түмө аз кахан болар эч оно. Хеттис аты жагын сеттис күнүгер колстахан тохтутулар, антон салгы финалистер атра сайка биллига, жабы финалистер бүтүн кепитетне. Жюри состава курьера, он на отчаянии хибигнёт, я кем кайбитым были впит, кайлахта бу кыл дорожка на хамыхтра. А то терехина хайда ханна булухта сценария, программа та дюхта. Дорубия хараста улын министерство тан чарчитнен августыга улхан терехиннер булухта тар, совещание лар, улын на сыгыран бу тухпадын премия бит. Ол терехиннер чарчилернен? Бу бремени түмүктө бир кыйлак бар болорду. Ото усе бир бес номинациялар. Бут ол номинация бидди кыйлак болор. Кандык номинациялар бар? Бир сүрүн номинация бут идеал бир нилек болуген. Манна ото карата туттан сылтак сөйлөлөбүт. Отук специалисти бир кутталар. Мунун таһанан сүрөптүн огогон үбүндөн бар. Бу педиатрдар бутугар. Манна биги бастын бир аспекттен бар. Мунна сестра милосердие ден. Сестрелер, әйгелдергер болады. Оны бір хамы интерегіне номинациялақ бұд. Тоқ, медицина сайдарын тоқ бірде. Манна техническая служба үліхеттір күтталар. Қас бейдеге кеннер атан бұл медицина сайдарын тоқ бір тұскулаттырын ұрған жалдар. Оны то күнді күрәчер бітін өсті көл ұңырық тұстаға өп бітті, оны атырдық ең сәтті күнігер дейірі. Ота ғайықтағын біреме қалды бітті. Аныңызғы бенденекке дейірі зума топ ден сайтқа керенге дейге народ бігері біледен общественны біремені ғыларын тұғығар, бәғіт ұлжар, бәғіт білер, ұбастыр, кен тұттар, маңан қалаттағы аңялғытығар. Ее полоскатын бирек катын сөптен. Ото билен улустар, билен тұрын улустартын биле бирдей берестивителдерейін балар балақ бұтты. Отын хорық улуска қаста берестивитель бар. Қаста берестивитель бар. Отын бұтын балыға тұқтан коллегалы бұтыттан, аймақтар бұтыттан, ияны пациенттар бұ күттігі дженералер олақан бұйвар көдік болар ғында. Күнайы хүйбеттен таса түнчеке кирент қолыстығыр. Әлбәқте. Бір бұл бірек оңыр бұл күнде, бұл общественный бірек тем болар бұл әде. Ото бен ұпсының туғынан жарықтан ағыны, білеген бұл народ бігері біледен біремені көңілі әтчіне, әнтірі әтчінен болаған. Ото ұпсының туғы жарықта аққыны, олыққа туғы көрілі аққыны еп күттіп. Бәм бір ағыры әгетігер үлелі жауын. Тон ұпсының бәм тұспына кәсіп болғамен олағым біректі бұттан тұрар. Бұл проекттерім оғылдырым көтіп болылар.
bu proyektorum hub ustata aras intrihine proyektorum rahatı bununla bu proyektor bun John Ologogor hanganı sonunu gildi dinden onlardan John'u tuha aldın diyen sığlığa teriyevi. Oçana nar proyekt olgu dandıksa? Sen nar proyekt olgu dandıksa? Bu bastan kültüre getirildi hicudu. Kültüre getirildi hicudu. Kültüre getirildi hicudu. Kültüre getirildi hicudu. Часта өлелі хейден бұ мені отаға бітті хана бұдым ұнатын. Айы тұтыға бікке хүгітін, айықы тұтық хана да бітті. Кем барады аны де. Оны жы бұ проекті бұн сағала бұдым. Аты бұ народ бігірі бұл проект бірін күдіп болды. Еті күддік вирағыри, медицина кетеге болды, культура кетеге болды. Бұ қас бітті күтті ашы бұтығар олықтырығар хана арийлері берді. Bu mantık kırın her yürüyün önüne kimlerge mahtına bun. Bu mantık kıttanlar, belirli sanar yılları alanlar. O da bizler kaz bildiği bir yaka nasyonali güröyde kıdı babı olur kıra. Kaz ulu sayıdı daha yürü kıdı kösterler, behi konkurs kıdı kıdı pıt denler. Onlar can her gemiye biler bolla canlar budun. Onun halgı mantık tradisyonu yüges bühütten barı turu ötüldür şey babı olur da. Atanın salgı kıh biremi var bulana atın әйгелерім ет арияқ бұд, әнеге әме бейхі көстіпет геройдар балар, әнері бәйәт кенге кәт әрін сүлді дейх бұд. Атын өлім тұғынан кәпсей болдыққа үйрағыр егетігер сақа финансовай өн экономиске колледжігір преподаватель бұғыдан өлілейбін. Оның түн бұ осколог олырғыр анан республиканский бизнес өнің тұқы дабыдым, әргенден Бұлғын қағыла бұдым, бұйыл тұғыншаттан тасы оғыны бизнес әгетер ұйдым, республикені керей әджен. 14 ұлыс кәрттім өпсе, бұйыл финалінай өнью тәрбедім. Мұнна 5 чәкдеген бейхі сосновый бордын лағыр ба. Кендер өйәндер бұл ұлыған финалінай тәрәхімдің орымыд. Мұнна күтті өт финалист нам ұлығын сборны қамандаты барды. Ол оғылыр тұқыдағы проектақтыр, туристический комплекс. Сақайырын күтчетілді өт макетін ауып бұттыра. Бұл макеттірігер кенеге сақайырын кере хейддірі проекті керендір. Бұл проекттірін бігігі нам бастығы құмыстақ негелегер олығы келдірін әрәді. Оны үйірілі қаным мүнді. Әсі, үлістәбінде. Семен ұнтын, берт интересіне жарықтақ әбеккенде қа бұл проекттірін жақшыданы ұты барты олыққа кеддіңдер. Бүгін біз студия бұтыркілінген берселге қарсияны білікті әбеккен мақтына бұд. Оны ұтын ұрот бігірі білі әме үті әретімігі ағалдын. Жәрі күндік рәтшер біт бігігі бүгіні бұл бастығы бұл ұқпытығар ұрот бігірі біледен әпшестіні біремет оның көрсетті біт қылғыз реклама тұқта бұл. Ол күндік өрсек біт. Күндік өрі чөрбет қылғыз реклама тұқтан астывы, төсет үгіл бұқабарғатыры түйекін болуқтын, сұбытыған еге күйеқі қырағындығыр сайыңы эфир. Жұрыттың беге беребет екіс аңырыгар тұту әтіреті республикатор әлебіте бейін сылығыр анамытшы олымны себәстемек бейеқі бүгін ғылжаттар бұткәлен ұрылыр. Бұ тұту әтіретін үбілейдәқ сылын черчетінен жаттын қотыр көмінен памятник тұруқтақ, түті үлі қамнас бұғыты бара тұрар. Жұрыттың ол тұғынан беге кепсет әрібіт тұту әтіретін бітірәнен дағына ұңырды бұт, ревіп тұрғыш өте өкінне. Оты бұйыл жа бұ орты омырғанын тұлар. Еге тұту тұрәтер ғылжы өппіттен кепсәтеге тұту тұрәтен бітірәне болағы. Затон ұрыққыны қалғастық ақтан санан астыққа историяны сегәтен көрдік қожа? Тон студенді сұғылдар бұт олықтыры дейін бір кірдік, биолық бұт бар бір чағылқы. Самы үші өкемнер бітеті болдыға дейін. Олан бұ сақа әрігер студенді Сөйтбәйіз күнігер түгіше 906 сәтті ғыллақты сағаламыды. Ол күнім маранды ұштаптыр әлдейді 6-10 ағас ұлтты сағаламыды. Ол кәмі нашанегінден, ұштап нашанегін экономикалы назарып, үлілі әбеті, опыт көнесіне отырғы күндік соғады. Ол еген экономикалы назарып, онына Степан Андреев болыңдар Ұстут пропком председателі, Петр Степанов. Петр Степанович, Андреев болыңдар, соғыруынан сын жанынар онына опыт ұлбыттыра. Тоғыты тақта бұл Советский Союзға 1909 сылттың ұза сағалаған ұстуенске тіреттір ұжы үлелен тегіне тұра кемдері әті болынаға дейін. Оның жа бұл бастығы
Билин комам дебеккатлы бастыгы хылга тыгычча тогусуз алты он агасылга бары уга сүз биохан тыгынча эре үле үлелемите. Потому что ага хомур болан биле оглар студентский театр гатар дыгылары хотчо күйе ок болан. Донто постепенно салсалай уго потуран күйрен. Вот ити тыгычча тогусуз жеттоник кыллака уже балтыра миллион тие үлене оңырып болдыппыт. Онтон тұрын де сеттуын үс ұллаққа 3 миллион кербейіні аспықпыт. Еті хамен мұңы тұр кербейі бетті дияққан ада. Оғат олынан онтон мен әтен тұрын мұн бәйен 5 ұл сүйенскі тұраттыр күрілі әбі кейіп олан. Оғаларым бұғыртынан бұ иіс шем сеттірі бәйен әтіреппін ақтықпын наға бағарабын. Бұ әтірет егердік улақын үліні толар бұты олсыл. Отыын бәхес күліттен атыржағын сүйбі бәхес күнігетілі сүйісуен бір тұхынча бұланын ақпытын ағарылырын сүйісуен ағыс тұхынчаны толар бұппыт. Онан ұбанына арағаны ұттын агитационной пропагандистік үйлі ден ұйбітчереті болдыға. Онына бұл союз үрдінен от құмырығар тұға қайысты өте сүйі үйтетіл от құмырығар ұңыры құрып бұппыт. Ол ұңыры бұтанылынанлар бұл союз үрдінен тоқта жақайыл бақ екі тұғынша тұғынна оты білімді әбіттері. Әпті өйті жақайда ұлған мұдың көмем олдыға дей. Онтан тұран әті әппін бағарабын әті ғыл беге әтір әппіт бұл занарынай алмас семсеттері әтір әттір сұсуы иінен әпереместіні бұппыт. Онан болдағына бей үрдік сәбет президиумен почетта қараматынан мейін қамандыры онына әтір әппін нағарадала бұттыр, екі грамотанна почетна. Онда ТСК бұл қысым, обком бұл қысым, почетна дәреден әтіреппір тоқтығы бітшеніклер. Отут бес кейді мен әтіреппір. Онанша білі үшеддік таңаммыт тоқтан үлілетеммет еті көйіні сетіс бітпіті дияқпытын мағада. Оннаттан мен бітірен кейі боларым бұхытынан бұ әдірі чакка әті әппін бағарабын бұл қағам бағарар, әпті студентскі тұтар әтір әттір нұрот қайысы бұдағай дейдігер ұлыған сүді күйіс болар әті болдаға дей. Оны бағар әті бі 10 сыл ұстата, 10 сылдар кәнділеттен 10 сыл ұстата ұғаты көйе ұмылын қалбыты ұжыған ұлыған құмылтылық. Оныттан жа бұ екі түгінші 5 сылта сағалан бұл студентскі студентін әпікерлі үші үйлені үйледейін жалдар, потому что промыслен насқа тұға қағайысты өтір, қорат қағайысты өтір. Бұл студентскі үстігіне әтіреттір күттігілері дейін оқты ғубай болуақта. Потому что государысты өнай программаттан студентскі тұтар әтіреттір отой туары тұру оқтақты дейін. Дерутан Ириев Тұрыш, білден тұры наға шөйте қолаврын өндік біліңі да көліңі тұтылы әтіреттір еріндік сөйбені, мәне бері әжер бітірен кейі боларын бұғытынан әсіпен мәлдзілінлер болуқтақтыр деді, бейхі бұл үтчаттар қайын ұрылдыр деді. Тұқ тен бәғат опсаны саналы аққыды? Мен сұрай тұрайқы өкетін тұқы тұрайтығар бұйыл бұл рүйінгіттан 2 сыл бұл үлілі бі. Бұл рүйінгітті қалан әтірәдім мата қырынетелі әтірәд емені түңіндірхана атынан әтірәкі бұл рүйін комиссарын өлі кепті. Бұйыл бұл ана қамандыр бұн. Осынан әтірәпіт тұғынан кәсіда Командир бұд Соловьев Айсен Владимирович тәрібет тәтіреді олар, кене оғылырым мұхан қалу ұр. Басқы ғылығар ол 15 сылақ өлір, отты 2 сылғар бұлырын өлірігі мен комиссарына керебін, кене қа. Түхі әлбәқті әтірәкі? Әтірәптер бұлығана бұлырын хүббе 5 болын өләпі, бұлырын хайы. Ол бұлырын өлірін әттіқа бұла бұлырын табағаға өлі Командир бұд Айсен Владимирович қаябыда. Қас олы өте? Он олы болады. Төшін әйді өпін. Олаттары жа Всероссийске стройка космодром восточын әйгі үлі бөптіра. Ол кәмегер бүхе ромнанына жа дәремін атық сұғыпыд. Командирына мен тақан тұқа намылығын Никорске нехелеге тақан үлі өпіт. Осыдан бұлырын ол үстерін өлі өпіт, әтір өпіт.
Бейлгетіне тақауыла, бейлгеттен мен басқы сезонтан ол командир бін. Басқы сезонтар бұл аманна көрікі Октябрьскі округ управатығар администрация өлі әпет. Округ үйінен тоқ өле барынан там, харай көтіруді. Бұл Хевелин данное время была она тоха. Баска августом он без августа был в эпиклюку до сквер тут был троде. Памятник трох так тут директор кидался гана. Он такой битвер был она сквер тут был. Он сквер тут был хрен белем не идет. Эти была она хотугулу или не федеральный университет района гор была один. Ага. Он на белем не хтяк. Он на белем не на тро. Хайда бы глах тут тут лохта то сквер. О сквер тут тут время гигель лехтяк. Ага, а то бихи сквер тут тут сен лихтяк блин данное время. Он такой был план, а то сквер был план Каландрашвили, он на Юнского улице перекрестка, Алтон, Алтас, общежитие территории Титан, мы на Кюретюн, Кюретюн, Бахан, Деорду. Мы на Гун, Бахан. Бахан, Бетрих, Техте, Юли была на Хаддай. А то... Кюхнянга, Юри. Кюхнянга, Лидла, я. Кюхнянга, Лидла, Трухтах. И теперь это Тухтан, Юли, Верер, Тухтан. Ип кочи кен төмөлдү бакка айтылар белеги. Анны болотан атан афнасия тон эм кан кер бекене бу туту терети кеш. Булана ток. Аспа Султан Үлөйжон 2 сезонга Спартанын атака үлөйдүм. Мен халас караны келегер. Антон бу бул голдан ток хаяутум. Басты сезонга Намникойский тугар үлөйдүм келегер. Бу бидет тана разу 2 сезонга бидим. Билген бу тута жабысып бердүгүн. Ото обсанан бу туту тиретири хекиренет үсэй бу сайын устата бу нехилеттери жакуска курата топсары галилер болла хатте. Оны буланатан кылынагына битер ыңырдактырына Россия та хамыгар таксаңы да ме раз туту үлө тирилер болла хатте. Ага, ото осен ол сересиске стройкалар баллар. Там быйыл булана осен вот бей хахайрттан бейттан то хабардылар. Манна хахайрыгер бейтигер северден Ленский Ленский район территории Терна туту болот турат. Оно 14 рет бар. Россия бүтүн уктан келген турлар болду. Антон онда ошо туха бүтүрө Челябинскайга мирный атом быйыл баскетин бардылар. Вот. Ат Америкадан бири хранители атак этрет барды. Ото бу сайыны бага диягы дейм бар баппула хатты холобурун каникул бериметир. Ата ногалар холобурун де сессияларын түмүктөн үйрөн көтөн барандарларга бара халалар. Эхе болланы мандан жокуска гадо ханнар атын нехилекке до уска до барангат этергер луттун үлелигит болла ди. Же холобурун ол түкүштө ханалах болгон хем бирди бу сынын тутуру туту этрет еркелер болла хатты. Бәғатын, бәғат қоларын тұқтын ұлынан күш санағатын ұлынан еңдейіп күттік болады. Әйе қоларын бұл тұтуы тәрәтігер өлі елгет тұғы берері? Доғырдыры үйім болар бұлдан де. Самы ғаланы, типа, үшігас тұғырдыры бұлаған бесігі еңдейіп күрдік. Оны аттан қамдас ең бұлай әтті. Қамдастын ағат. Оты қамдаскыт қоларын әттаққа бұл сезонынан ақсар болады? Сезонынан ақсар, аға. Қолғырын қайдағы қамнасы көретті? Атан қамнасы тәқа көрікке, көрі тәйгер, Пат-Патан Атам Головы Республики. Оны ұла үлдер әтіреттіге ұйдағы қамнасыға бір үйге үйбе деген жайын. Атан ол қайбы бұланы, ол бей қамнасы бұл жағынан төлінір. Күнге ұсайын ағыз жасыл дейді ұпсай, оны алтта күн. Недели алтта күн лейбіт. Очуаны ол хүйбет үйіншілі. Бұл балтар, басқы сезонда балтар айы өләті, отан бліндарына береме 2-15 күнге үлейді өт. Жаты олатта қататын деққа. Оны той ревеп тұрғыш білі түмікке, мен үтчаттыры үңірікпін барым. Тұту тұрәті әрхеджер, қайан дағыны кейіне кейін ғорыр, әркейін ғорыр дейін барын әпік кетті. Жатын онтықалан білеген білеген бұл республика телевидентер тақсы өтча, әдір үтчаққа үңірік ұрдықып қылғысты бүйрейп демегер. Мен онына тарихчысы билет япын барым. Еті, әдір кейі әтті де, сүйбаты хүнчаны бірігі өлірі біттен, өлірі біттен. Ол бейі бірігі біттер болынағаны құлы бұрын, мен әтір әтім 35 кейім, ол үліләбіз үйдәрігер түйтчек кілімі әуі өлір бітпіт. Қас бейді, аспытын ақпаққа атын ұжы олыр дүнін, әпті. Итар жақы ұлыған қамнас. Сетті он екі ұлыға мен бұл Поповин екен
Попомина Кента Гаврилевич, этитнен был университет в обстоянии Тутуга, он вообще улахан камна, или бы прецепт, он эти не минуты того, когда я помню, вот он на том был Эдерит Чапар, конечно, был Белигин, и условия, я от тем, и условия, который был Батак, доктор Джахаддах, еще условия, я лорот, он не рахкатин, еще и дик, ветеран, он на саянных инжелангатах, вообще, тухалахтык, доктор Улелян, Я не знаю, что это такое.